Hola, buenas. Hoy os vengo a contar un vídeo que habla sobre los rayos. La gente está preocupada, bueno, habrá gente que esté preocupada alrededor del mundo preguntándose, oye, ¿qué, qué ocurre cuál es la forma más segura de protegerse de un rayo? Bueno, yo soy mucho de física y yo os puedo contar un poco lo necesario para que intentes sobrevivir por lo menos a un rayo. O por lo menos lo intentes. Es muy probable que lo consigas. Veréis, cuando cae un rayo, normalmente suele caer en sitios altos o en sitios donde hay humedad o busca una fuente de metal, al fin del cabo, normalmente. Entonces, ¿qué pasa? Si tú, si tú estás cerca de un árbol, a lo mejor el rayo cae en el árbol y a ti te llega por detrás, si estás sentado en el árbol, te llega detrás el rayo y a lo mejor te puede dejar la marca si sobrevives, pero no creo que sobrevivas, lo más normal. Te deja la marca y te quedas marcado de por vida, bueno, en caso de que sobrevivas. Te queda como unos rayitos y tal en la espalda que te marcan de por vida, bueno, una cicatriz. Pero si buscas una zona de protección para protegerte contra el rayo, lo mejor que es que busques un coche. Un coche. Te subes a un coche cualquiera y si cae un rayo o lo que sea, el rayo, veréis, tengo esto por aquí para enseñaros un poco la mecánica. Por ejemplo, supongamos que toda esta estructura es de metal, que no lo es, esto es de plástico, pero bueno, supongamos que toda esta estructura es de metal. El rayo entraría por un sitio y saldría por otro disparado. Entonces, ¿qué ocurre? Si está subido encima de un coche, pues pasará exactamente lo mismo. El rayo entraría por un sitio y saldría por el otro, y evitaría la muerte. Luego también, si las casas tienen pararrayos, si las casas en los tejados tienen pararrayos, evitaríamos el hecho de que mueras por culpa de un rayo, porque el rayo caería en el pararrayos, no caería justo donde estás tú, ni alrededor tuyo, que el rayo caería en el pararrayos. Y eso si lo tuvieran todos los edificios, pues sería estupendo, porque a lo mejor el rayo cae en un sitio puntual de uno de esos pararrayos y no, no afectaría, bueno, el rayo a la gente. Luego también, lo mismo que si hay más sitios que puedes estar más que a cubierto, bueno, pues aparte de un coche, puede ser un avión, aunque sería raro que estuviera subido en un avión, pero si te puedes subir a un avión, bueno, estupendo, si lo estás. Eh, o una estructura de metal, lo que quiero decir. Por ejemplo, puede ser un tren o algún sitio habrá. Porque el metal, las estructuras de metal de los vehículos hacen que, por ejemplo, te llegue el rayo por un lado y salga por el otro y se va tan pancho el rayo. De hecho, los aviones, por ejemplo, están acostumbrados a que cuando hay tormentas, ellos a lo mejor van en una nube donde hay muchas tormentas, ellos tienen turbulencias, pero a pesar de esas turbulencias, ellos hacen cosas asombrosas. Y es que aguantan todos esos rayos que les vienen por en medio. Entonces, a lo mejor, el avión está volando y le entra un rayo por un lado, le sale por el otro y se va tan pancho el avión. Sigue volando. Y es una arquitectura asombrosa. Y eso lo hace el mismo avión. Separa los rayos, ahí donde lo veis. Pues, aparte de eso, un avión, bueno, una zona más segura sería una casa donde tuvieran pararrayos. Sería lo suyo. Una casa donde tuvieran pararrayos. Pero una casa normal, bueno, si estás en una casa normal y no hay pararrayos, yo sé que el rayo es capaz de atravesar hasta el hormigón. Entonces es jodido. Por eso te digo, os cuento y os cuento.
es que literalmente un pararrayos puede salvar muchas vidas. Pero si no tenéis la oportunidad, pues lo mejor es que estéis en un vehículo, un coche, algo que nos pueda mantener seguros de un rayo. La casa de alguna manera, bueno, os puede proteger, pero claro, no lo mismo, no va a ser lo mismo que un vehículo. Bueno, que paséis buen día. Hasta que termine el vídeo. Hasta luego.